Сахасир экономика урдэнэн көдөрүтнэн үчүгэ туруктах. Бутунан бүгүн Илдархан Нород депутаттарын барыбытылство членнерин, муниципальны терилилер бағылықтарын общественниктар, уанна республика қағайынныр субъекттарын салаачыларын кытары саңа жыл эннене акүрсі үйтүгэр хетнедді. Тәрәңе Егор Борисов бұйылғы сыл сүрін сетихилерін сыддатты. Маныха Сахасиргер инвестиция кирита улаппытын барымышленнас, онтан датын әйгі сайдытын белетеді. Маны Сергей Илдархан күрсүйі кыттылақтырыгар, республика сайдытыгар киллерар кылаттырынен мақтанан туран үрдікі государственные нағарадалары туттады. Мен бүгін наха долгойдым, ол күрдік үлебін, айыр үлебін сыналадылар, ұлханнық үрдіктік, онан мақтанабын Илдарханға, онна бұмейін бұл Бочоттазнак сөйлә лидбер, мияхал лидбер күйс берер. Онна эппетнестәх, онна нөсі салғы ая тота тұруау.